Malawi Brief. Bwalo musopano mwalowa a Major General Mandiza kuchokera ku MDF nawonso akuperekera mboni pa zomwe akudziwa pa nkhani imeneyi. So kapena kuti timvepo zimene Major General akudziwapo pa nkhani za ngozi imeneyi. Choyamba ndivomereze kuti mwanena kuti munali ngoti mutangotha mwezi umodzi pa ntchito yanuyi. Choncho ndikudziwa kuti pokhala pa mpando wa nyuwani mwina zambiri zithati kukhala kuti zambuyo mosi mungazitsate bwinobwino. Koma ndimangofuna kudziwa poyamba kuti pokhala ife ndife ma civilian ndimafuna nditadziwitsitsa kuti kodi mpando umene wa Chief of Staff tingawerekeze kuti ku civilian mwina tingati munali ngati administrator kapena mutaisa undimasulira kuti ndimvetsetse ngati zingathe kugwirizana pena paliponse nsanafunse funso lina. Thank you so much. Inu akudedza Mayani MP kudzera mwa chair. Chief of Staff singa administrator. Ku MDF administrator ndi deputy commander, koma Chief of Staff tinganene kuti kuma company kwina ndi kwina kaya kuchalichi ndi general secretary. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Ndimafuna chifukwa mataito anu angovuta kuti ife tamvetsetse ndiye mukamatunikira choncho zimatithandiza. Chair, ndikuziwa kuti funso lina limene tinakumana nalo mbuyomu ndi nkhani ya insurance ya ndege. Ndiye ndimafuna ndingodziwa kuti kodi file imeneyi chifukwa manena kuti zimezi zimachitika ku mtundako. Ndiye ndimafuna ndidziwe mu office mwanu ilimo file imeneyi yokudzana ndi ma insurance andege. Ndifunsa funso limene chair pongofuna kudziwa kuti ndikuziwa kuti pali donia ina imene ilipo olonso mwina pali ndege zina zimene muli nazo kuti panopa zili ndi insurance. Mwina sindingapange rifa kuti kodi bwanji sinakhomedwa ifo eno simunali mu office. Kwa ndimangofuna ndidziwe situation imene ilili kapena mundikaniranso kuti udindo wa ma insurance yo si office yanu. Zikomo chair, funso langa ndi lomwelo basi. Zikomo kwambiri honorable member. Insurance ya ndege zimenezi mmene ndimafika ineyo ku MDF uko zinaliza kuti zilibe. Kufufuza bwinobwino ndija kuti ndegezo zimafunika maintenance, and maintenance imavuta ifo ja funding. Ndeno mbuyomu panalipa kuti apange maintenance amene kuti apange insure ndege zoti sizoyenda olo sizouluka pamakhanga timamavutavuta pamafunika ayambirebe kukonza ndegezo. So mene mafika nena zibeso so zili choncho. I hope ndayankha momveka bwino. Zikomo kwambiri honorable. Mwala Jonath. Zikomo kwambiri. Anthu aku Mulanje North ali mafunso angapo oti mutithandizire. Yoyamba ndi nkhani ya office yanu ma records ena ndi ena. Nalandira maumboni munomo kuti mapilot athu amene anayendesa ndege imene achita ngozi zikata zawo makamaka ma medical certificates sanali current, anali outdated. Ndesi ndikuzoti kuti ku office kwanu nkhani imene maiziwa funso loyamba ndi limenelo. Ndikhoza kuyankha kale limenele. Zikomo kwambiri honorable member kudzera kwa chair. Nkhani imeneyo imene nimapangidwa handover panalibe kukambapo zokuti ma license ayi
koma after ngozi imeneyi pamene ine nadziwa kuti anthu analibe license. Zikomo kwambiri MP. Ndathokoza. Nkhani inanso imene yakhala ikuti pasachidwi kwambiri munomo ndi nkhani ya dongosolo la mafuta, makamaka mafuta a ndege. Kodi Donia mafuta dongosolo lake amakhala utani? Akati munali ndi arrangement ndi service provider amene ndege yamangofika kuthira kena kuchoka apa, kapena amalipira, kapena ndi kashi, kapena kadi, and amene amakhala responsible kuonesesa kuti ndege yathiridwa chonchi, ma risiti yake ndi chonchi, mu tanki muli mafuta akuti. Mungatithandizenso mbali imeneyo kukhala ngati kuti munomo yatipasa chidwi kwambiri, makamaka kuti amakhala in charge wa nkhani za mafuta pa ndege ikamati kuyenda ndi ndani? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri honorable member of parliament, kudzera mwa chair. Nkhani ya mafuta ya ku Air Force amene ali responsible ndiwo aku Air Force. Ku MDF headquarters amangolipira malingana ndi mmene yabwera quotation yawoyo kuti mafuta awo alipire ndani. And most of the times mafuta aku Air Force amalipira kupyuma, ndiye cheke chimangolembedwa kupyuma malingana ndi mmene apemphera ku Air Force yo. Akapanga deposit kupyuma kwa ife it ends there, kuti tapanga issue cheke kuti mamwetseredwe ake amatani, kayagwiritsa ntchito khadi kandi kama kashi, ineyo sindikudziwa. Zikomo kwambiri MP. Zikomo. Ndiye poti pa 6 June pa not pa 10, 9, 10, 11 monali kuti mangolowa mu office, sindikudziwa ngati pa period imeneyi munapangapo payment iliyonse yokhuzana ndi mafuta ku mafuta a ndege ya Donia. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri honorable MP. Nkukumbukira kwanga kapena mwina ntayali, koma nkukumbukira kwanga ayi ndifake muona pa paragraph ya introduction ndachita kulemba kuti appointment yanga inali pa 13. So mwina ena mutsimikizana nane kuti appointment ikatuluka tsiku limene kuti nthawi yomwe makhawa yamba ndikanati ngapo ndithu ka week if not one and a half week kuti ndiyambogwira ntchito. So ndinganene kuti ineyo ndithu ayi sinalembepo cheke cha mafuta yandege nthawi imeneyo, komanso ndinene kuti ndingopitiriza kuti nthawi imeneyoyo sinapangeponso process ina iliyonse yandege. So nchifake ndunena kuti zoti nalembapo ya mafuta ayi ndithu. Zikomo kwambiri honorable MP. Lomaliza ndiloti ma records akagwisa ntchito ka mafuta, kagulidwe ka mafuta tingati wapeza kuti ngati komiti tithandizidwe kuti tione kuti mafuta amayenda bwanji, chifukwa zimene ndikufunsira pamene pamene ngambe kudabwa nchonena kuti palibe kukayika kuti kodi nthawi imene ndege imachita ngozi munali mafuta. Ndiye nchifake mwina ndikufunsa choncho tifuna kuti mbotithandizira kuti kodi kumene tingapeze ma records oti atithandizire makamaka pa procurement ya jet fuel ku MDF kuzera mama service provider kandi ndi pyuma tingazipeze kuti komiti tikhale ndi kalondolondo kuona pattern, kuona consistency kuti mwina maasala ena ndi ena tingapeze. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri honorable.
kagulidwe ka mafuta amenewo akhoza kupezeka konga kuti amagula bwanji, kuti zimayendanso bwanji. Zikomo kwambiri Honorable MP. Ya Nchewu Zonzi ngati mwini ndifusirena mukhoza fusiratu kenako kuti bilasa kutondwe ngati mwini mafusirena mukhoza fusiratu kuti we must move on. Chabwino Chair, zikomo kwambiri potipatsa mwayi anthu aku Nchewu kuti tingofunsa funso lowonjezera pa funso limene anafunsa Honorable Mulanje North, makamaka kuti tiafunse Major General Mandiza Kalisha. Major, ndimangofuna ndidziwe kunena kuti kodi mafuta a galimoto ndi a ndege amasiyana bwanji, muli ndi information kuti amasiyana bwanji? Mwina ndafunsa funso limene lili chifukwa chonena kuti tidafunsanso according to ma presentations ena amene anthu amapereka kunena kuti kodi mu ndegemo mudali mafuta chifukwa kuti ndege isina yake, ndi ananena kuti nkutheka kuti mafuta awo anatayika. Ndi tidadzafunsanso nena kuti kudadziwa bwanji kuti mafuta anatayika, ndi ananena kuti nzovuta kudziwa chifukwa kuti mafuta a ndege akangoti atayika sachipa kuuluka pompo sungadziwenso kuti panatayikira mafuta. Ndi according pa ma presentations a wiki inoyi amawido azimayi amene anabwera amafotokoza kuti amayitanidwa kupita ku area 30 kumene ena mwa iwo amapatsidwa zina ndi zina mwa katundu amene anapezeka malo ngozi. Zimodzi mwa izo zinali zovala zimene zinali zodzadza ndi fungo la mafuta. Ndi ndimangofuna mutati fotokozera kuti kodi mafuta a galimoto ndi mafuta a ndege amasiyana bwanji. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Honorable MP aku Nchewu kudzera mwa Chair. Ndinganire kuti mwina ena muli muno mukhoza kunditsimikizira kuti mafuta a galimoto ndi osiyana komanso ndi a ndege ndi osiyana. A galimoto pali awiri, petrol diesel, ndegeso ndi osiyana. Ine sindingafotokoze bwinobwino kuti kusiyana kwe nkotani, koma ndimangomvera fungo kuti mafuta ndege amanuka ngati parafini. Ndiyeno ndinganenedi kuti ndi osiyana chifukwa cha fungo, koma in terms of chemical formula sindikudziwa, koma ndi osiyana siofanana. Faso ungatenga ndege kuyendera galimoto kapena galimoto kuyendera ndege sizingatheke, kusonyeza kuti ndi osiyana. Zikomo kwambiri Honorable MP. Zomba Tondwe. Zikomo kwambiri Chair. Major General retired. Nimafuna ningopanga now. My apologies. Nimona ngati mwachoka United Nations kunja. Okay. Zikomo kwambiri. Ndimafuna, I understand kuti you may not give the specifications of the fuel. Mwina chifukwa you do administrative aspects kwambiri. Komano mene mwanenera kumayambira kwa statement yanuyi, if I would deal with chakomalizira kuti the office facilitates coordination among various formations, units and directorates of the MDF to ensure effective command support, information flow and operational efficiency. Kumbali ya nkhani ikukambidwa ya mafutayi, we know kuti kutengera ndi kukula kwa maengine ya Padonia, there must be a consumption rate yoti mwina ikhoza kutithandizira kuti, for example, mmene makhalira galimoto kuti mukayika 100 liters mumadziwa kuti mwina tikafika ku Blantyre kapena ku Nsanje, and over time normally you're supposed to develop my charts kuti muzitha kupanga follow. I wanted to ask your office through yourself, kuti do you get these updates kuti muone kuti fuel amene mukulipira akupanga match with the mass flow rate of each engine, kuti with the consumption rate rather. Mmandira moja na amenewa kuti mina tingakhale ndipo yambira tisanapite funso lachiwiri. Chair.
Zikomo kwambiri honorable pafunso lanu limeneyo kudzera mwa chair ku MDF headquarters fuel consumption chart za ndege ine sinazioneko koma ndikukhulupirira kuti kumeneko especially kumene kunecha kwa doni yako ena okhalapo ndikunena izi chifukwa chakuti akati akufuna kupita kwina kwake ndi ndegeyo amalemba kuti pafunika fuel mwakuti ndikulembaso cost yake ndekuti amadziwa bwino ndiwo. Ine kukhala kwanga kumeneko sinafunseponso kuti kodi mafuta awawa muti for example let's say 100 liters chifukwa chani. So mongo nena mwasamale imene ikhozopezeka ku doni yako kuzomba. Zikomo kwambiri honorable MP. Zikomo kwambiri. Maybe tizangopempha nawo information kuti tikhale through chair kuti mina tizipanga ma decisions with reference to standard practices. Kachiwiri munachulapo za meeting imene munali nayo anakuitana ni CDF kumene munaliso ndi Brigadier General Kandula. Ndimafuna ngodziwa nawo kuti meeting imeneyi anakuitana ni nthawi yanji. Munapanga meeting imeneyi nthawi yanji. Thank you honorable MP kudzera mwa chair. Choyambira ningokonzako pang'ono kuti meeting iyo Kandula panalibe anali ali kuzomba. Pana imene imachedwa high command imene pama ndi anthu atatu basi, a commander, a deputy yawo ndi chief of staff. And ndanenaso I think kuti meeting iyo inachitika mtango lankhula ndi Akandula nthawi yomwe ndalandira phone kuti akundifuna, so singaneneke exact time koma inali after midday. So ikhozokhala mwina kachama half up kachama 2:1 koma isana kwa 9 o'clock pamene anatiitana. Zikomo kwambiri honorable MP. Okay, tathokoza. Ndi manena ichi chifukwa chonena kuti maombo na mbuyomu amatsindika kuti meeting imene inachitika chakummawa ngati sindikulakwitsa. Ndimatengera ndi information imene mwayika pamene pakuti munauzidwa zinthu zimene mwafotokoza amene pa zilipo zingapo mafuna kuzipanga compare ndi evidence ina for the sake of kuti tipita chitsogolo motani. The chair mwina poti sakumbukira nthawi ndisire kaipompo. Zikomo kwambiri. Katabe North, then Tipita Do Kasangaza. Chair, thank you. Ndi funso limodzi basi. Major General Kalisha. Pa BFU report anapeleka maripoti yao about my pilots. Yonena kuti anakhala nthawi yaitali anthu awo osapanga ma simulation training. Komanso ma pilot awa ma license awa anali expired. Komanso ma medical report ya also anali outdated. Then monga inuyo a general secretary pankhani iyi yaloti zinthu sizikugwira ntchito, anthu they are not going for training, license inatha, medical report palibe. Malola bwanji anthu awa kuti aziyendesa ndege.
komanso malipoti yawo awa ama pilot license ndi medical report a previous report before this one alipo. Thank you, Chair. Thank you so much, Honorable MP Unkhata Benoth. Chuyambira ndi yankhe zokhuza training. Training inalipo koma imene amanena kuti ukakhala kanthawi kena kaja iwo amadziwa umene upita so ukapanga refresh imene ndio imavuta koma training amapanga ndithu koma i refresher training imene mafunika funding imene imavuta malinga imene nazipezera ine refresher training amakondo upita ku Germany anthu amene imavuta for funding. In terms of license and medical report, as I already said in my presentation, planning yandege mene execution or authority in a cinema ziwa. And I couldn't know couldn't have many good in license kapena alibe. Thank you, Chair. Zikomo mwambiri Chair. Potipa sampada kuti tipelekepo mafunso. Ine ndi George Katsipatike, phungu wa nyumba ya malamulo wa kudowa Kasangadzi. Ndimafuna ndifunse Major General kuti kodi ngozi chaitachitika munadziwitsidwa kapena kuti munamva mmene zinakhalira kuti zinatenga pafupifupi maola 24 kuti ndege ipezeke? Zikomo kwambiri Honorable. Ndinamva ndithu kuti ndi pafupifupi maola 24 sana kwane because imapezeka I think chakumamawa mmene naveramo because kusowa kwa ndegeko as I have already said mu report yangai kuti missing time it was around 10-12 hours koma I think by 10 o'clock ndege inali itapezeka kale kuti inagwira pakuti so it's a bit less than 24 hours koma close ndiye ndinamva zikomo kwambiri. Kuchedwa kwa kupezeka kwa ndege imeneyi kuchokera mu umbono umene tamva kuchokera kwa asilikali amene akhala akubwera kuchokera ku airbase kunapangika kwambiri chifukwa chonena kuti ndege imeneyi inalibe emergency locator transmitter ndipo amafotokoza onena kuti battery lake la emergency locator transmitter linatha mu chaka cha 2004 pafupifupi zaka 20 ndege imeneyi isanagwe. Ine ndimafuna ndifunse kunena kuti pa high command meeting imene munachita pa 10 June 2024 meeting imene simunapange regret simunalanguluke kunena kuti anthu amene anali mu office 2004 kapena 2006 pamene anapanga discover kuti battery lakutha sanachite bwino konse ndege ikanakhala ndi emergency locator transmitter bwezi itapezeka mwansanga pafupifupi 24 hours sikanatha simunalanguluke simunapange regret kuti anthu amene anali mu office 2004 2006 sanachite bwino ndege iyi sibweza tuvutikanso kuti ili pati. Zikomo kwambiri Honorable Member for Kasangadzi. Mene nali meeting mene sitinakambira nepo zoti inalibe ndingoti akomandawo fanda amene amapanga brief
sana nenepo kuti inalibe kamene mwanenako I think ELOT koma it's obvious kuti after discovering kuti inalibe tinalanguluka kuti imene okhana ku ndege bwezi itapezeka nsanga koma malinga ndi information yako ya force anenera kuti kamene kaka kamene ogulidwa koma vuto lake ni funding makamaka bati lero limene ogulidwa koma because of funding mbuyo mu chokera chaka chimene mwanenacho kufika na nthawi imene magwa ndege kamene kako ka ELOT sikamagwira ntchito kupempha kunapemphedwa kuti kagulidwe koma ndalama sizimaperekedwa ndiye kulangulukapo kulipodi andi kunalipo nthawi imene koma bwana sura anatchulapo za zimenezi zikoma kwambiri. Ndiye palifunso lomaliza chair. Inuyo ngati munthu wachikulu ifa udindo wanu unali waukulu kwambiri, chief of staff. Mutasinkhasinkha kuti ndege yagwa kaya kwabwera kafukufuku kumapeto kwake powomba mkota inuyo munaona kuti ndege imene ija inagwa chifukwa yani? Honorable MP from Dowa Kasangadzi kudzera mwa chair ineyo saname singadziwe kuti inagwa chifukwa yani. Mwina kafukufuku amene anachitika kale ndi kafukufuku uyuyu kuphatikiza naneso ndidziwa nawo kuti ndege idagwa chifukwa chani. Zikomo kwambiri Honorable MP. Zikomo kwambiri chair. Palifunso lina Sangara. So palifunso limene simuna yankhe bwinobwino ya dezimamene ndafunsa mwa ufusesa. Zikomo kwambiri chair. Funso langa lija linali ndi magawo awiri ndiye gawo lina sana ndiyankhe ndimaona ngati po yankha mafunso enawa alikonza. Umabe mwina ndisana malizitse ndimafuna ndidziwe funso langa inayela kuti kodi ndege zili pano pazi ma insurance yake alipo kapena zikanalibe mene zilili ndiye mwina alipanga dipendi chifukwa ndifuna ningodziwa kuti kodi mukadali mu office mo kapena mwina munasuntha poti maudindo anu amasintha kawiri so mutandunikira kuti kodi muli mu office mo ngati muli momwemo mundiuze kuti kodi marecords ali bwanji koma ngati mundasunthapo mmene mumachoka ndege zimene zilipo panopo zili ndi ma insurance chifukwa ndimaona nthawi zina zikumauluka abe nthawi zina ndiye nangofuna ndifunso imene simuna ndiyankhe ndimafuna za panopazi munangoyankha za ndege imene inachita ngozi. Zikomo. Zikomo kwambiri honorable member. Panopa ningoti mmene ndimachoka ndegezi insurance zidakalibe ndiye sindikudziwaso pano kuti zilipo kufana nacho kalekale cha mu October so sindikudziwa kuti zidakali ndi insurance amene zili ndi insurance kapena ayi apo singaziwe. Zikomo kwambiri che Zomba City South. Zikomo kwambiri chair. Masana bwino Major General Mandiza Kalisha. Ndimawerenga ripoti ya MDF. Ndiye ndinaonapo munayankhula mene mayankha ku bodi imeneyo kuti mu office mwanu matha kulandira ndithu ma request ofuna ndege ngati nawerenga bwino ndipo pa ulendo umene wa ndege imene tikukambira naye request simunaione inu munangolandira ma estimates ochokera ku mafu komanso ma estimates amenewo were not actioned because they were received on the same day of the accident. Ndinawerenga bwino
zikomo kwambiri vice chair through you chair pamenepo mnawerengadi bwino chifukwa chakuti maestimate kufika ku MDF headquarters anafika di tsiku limenelo andine naona mochedwa fana ngasama dutsa ka office mwina mwa komanda dutse mwa David kama naona mochedwa ndi mazao naso ndegeyo amene tava kuti ndege yagwa ndinafufuza kuti kodi panabwera request estimate chanjani pamene mazao na nthawi imene ma request odi under normal procedure amadutsa kwa chief of staff akaiona request for example let's say ajoka kwa VP ko nde kuti timaiona request ija ndokutumiza kwa Air Force ko kuti apange zonse asankhane mena mapangira including my estimate wabwere so request yo kwa ine sinabwere naiona amini my estimate sana bwere naona mochedwa request yo sinaioneso malinga naso ndimene nanenera poyamba mu report mwanga mucho kuti pali pose zokhuza ndege imene I was not involved ka authority ka jani zokhuza imene sinadziwe naziwa past 12 kudzera kwa a former commander wa Air Force Brigadier Ishmael pamene pakali pa ndi Major General zomwe mbiri onapo ndi kungodabwabwe chifukwa cha office yanu ya chief of staff ndi office yaikulu kwambiri munayerekeza general secretary wa kuchalichi ndi munthu wankulu kwambiri ndi mangodabwa kuti sono munthu wankulu kwambiri akuziwa ndege itagwa sindikuziwa kuti kodi kunali unyuwani wanu omwewo kapena mukhoza kuti fotokozera motani kuti chinachitika ndi chani kuti office yaikulu ngati ya inu zimenezi musaziziwe mumve zinthu zitachitika kale. Zikomo kwambiri honorable chair ndibwerezenso kuti chifukwa chake poyambirira paja pa introduction nachirapo kuti appointment it was with effect from 13 May komabe kuti abwana akuitane kuti khala apa ndifuna ntchito zigwira choncho sikuti zimakhatsi ulomwe katangepo kanthawi ndithu pang'ono mwachoncho mmaganizo mwanga ndikuganiza kuti anthu kunjako analasana ndidziwe bwinobwino analasana ndizolowere chifukwa mwina ma request yo sanafike direct kwa ine and sinadziwe ndimazaziwa nthawi imene ndani nayo chama past 12 ndimaganiza choncho kuti ifa sana ndidziwe sana ndizolowere zikomo kwambiri.